Selamat hari Minggu ma di hamu saluhutna. Oloi hamu ma Jehovah marhite-hite lasni roha. Robe ma hamu tujolona marhite-hite olop-olop. Bongoti hamu ma akabahalna marhite-hite hamu liateon. Akka alamanna marhite-hite puji-pujian. Mauliate maro hamu na tu ibana. Puji hamu ma gwarna. Ay pardengkan bahasa do Jehovah. Roh di saliling-liling na dong asin rohana. Jala marsudut-sudut do hasit donganna. Marede mahita sebukwede nomor 560 ayat sada. Marhite-hite gowarni debata ama, dohut gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohut gowarni todi perbadia, na tumapalangit dohut tanoon. Amen. Songonon ni na Tuhan Jehovah, yang gohalak partigori, mangulu binahen ni persihot na marhaporsyaon, alayang go dihalak parjahat, dangadong hasonangan, haleluya. Pertanyaan mahita, ali Tuhan debata amanami na di benua gijang, hupang idohami tuho, sailehon matuhami todi ni hasito ngadohot dame, asatakas hubotohami nasa lomo ni roham, jala urupi mahami mangulahoni siyan nasa gugunami, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredehita siya bukwede nomor 470 ayat 1-2. Tangihon hamu ma patik nilimata di minggu sadarion, ima patik perjulu sahatu patik pasapuluhon. Patik perjulu, ahu do Jehovah de batam ninna de batata, dang jadi maraku pahu bahenomu de batam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu, manangahan na di benua gijang dohot na di benua tongaon, rodi na di bagasa naik na dituruni tano, yang go tunggal bo si sobaon manak sioluan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon guarni di mata, yang go sotore dalanna, ay honauhum na dosugot akan namar sinayang di guarna. Patik paupaton, ingot hamu mapabadiahon ari minggui, dinaw namari maulah hamu na sa silomu, alayang guari papituhoni, ari pada yan di Jehovah di batamdoi,
Dan jadi ho mangula anggo di nasanari, manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom buru-buru, ro di pinahanmu, ro di isi ni hutani halak pe na mangibati hutam, ay di na onom hari do dito paribata, langit dohot tanu dohot laut dohot nasa isina, dungi maradian do ibana di hari papituhoni, di bahini do bahina di pasu-pasu di bata Jahoba, ari pada dia ni jala di perbariai, patik palimahon, iko pasang apomo do natorasmu, asa mertua ho, jala liling mangulu di tanon na nilehon ni Jahoba di batam di ho, patik paunopon unak ko mamunu, patik papituhon, unak ko mangalakup, patik pawaluhon, unak ko manako, patik pasiyahon, unak ko oro makatidakon hata na sututu, maralohon dong ajolma, patik pasapuluhon, dan jadi hal yang ani roham bagas ni dongamu, dan jadi hal yang ani roham dongas saripe ni dongamu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni dongamu, beha padok ni demata taringok tu patik nasa pului, odo, au do Jahoba de batam ninna de batata, pargugu na suatu dosan jala parimas, siluluho dosa ni ama tu pinoparna, ro di sudut patoluhon, ro di sudut paupaton, pinopar ni akan na suguro hadiau, alaya sidoro haku di akan namar ribu-ribu, akan namar holong ni roh hadiau, naso mangalau si patiki, atau rak mangidugugu mahita tu di bata, laho mangulahon patik nai. Ali Tuhan di bata, say parguguy mahami, mangulahon naho bartu patik ni. Amin. Maredehita siya bukwede nomor 627 esada. Tatopoti madusat tatu adopan di mata martangi yang mahita. Aliyah manami jala di mata nami na di benua gijang. Pargogo na suatu dosan perdengan bahasa doho. Jala rodi saliling-liling na do asin roham. Saya marpamuati maroham di hasahaton nami. Asa saya unang bi ingot akka dosa nami. Ay jod do hami mardosa marodo poko. Jala jod do husungguli hamiri masmu marhite sian pangalasyon nami di hatam. Ali itu Jahoba. Saya unang paingot-ingot pangalasyon nami. Unang alang asin roham. Saya rupi mahami. Ho ali itu hadde matahatuan nami. Paluahami. Jala sa dosa nami. Ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigi mahata baga-baga taringot tu hasisan di dosa. Songo sitong na mangolu aunin na Tuhan Jahoba. Dung nasolomodoro hakumi na hamatian ni perjahat. Nalomodoro hakumi na hamumulak ni perjahati itu marikod dalan na asa mangolu ibana. Hasa nga po maridebatan na rigijang. Amin. Maredehita siya bukwede nomor 121 sada dang natar pabuwa.
Sabigima hatani debata turpuk ni hari mingguan imana tersurat di Markus biduonom memuka siana sada sahat rodionom. Jadi hehe maibana siani laho tu huta hagodanganna jada di huton akasisianna maimana. Jadi jumpa hari Sabat dibuka mengajari perguruan. Jadi loma rohani torok na di desa. Akaning nama sia dia dui tuibana. Jala habis tanah sia dia dui nanilehon tuibana. Ai ulaon hagogo do hape penatuban di tanganna. Dai bana tukangi tubuh ni si Mariai haha ni si Jakobus, Joseph, Judas do Simon, da dilabukta akai botona, jadi tergasi mana sida mida ibana. Lain na Yesus mangandok na sida, tunaso masangat do panuhilang yang dibuat hagamana, diakal manana sa buhawa dohot ibagasna. Jadi dang terpatu pasa di si ulaun hagogoon, dukon ni nania pehon na tangan na tu otik halak na hasitan, laho pamalum na sida. Gawi lomang malahana, ala sorsea na sida, laos diliati ma akahurani na diwaloti majari. Hido yang go sahatna, mertua do akan tumangihon hatani debata, jalan opiopsa. Amin. Mari demahita siya buku de nomor 672 ayat sada tunggodang situtu. Tahati ma haporsio tai songon na hiti na tidakon ni dongata sa haporsio di sa dok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata jahuba ido ama pergugo na suatu dosan natu mapalangit do tano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata jahuba na sasadai imana tinubuhan ni si Maria nagabi-gabi asyatod di porbadia adorang sohabubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mati terpazal do ibana di haw na pinarsilang na tuat tuwan na turun di tanom na mulak mangolo di hari patuluhon na manaik tu surgo lauhudul tu siyamu ni debata jahuba amanai pergogo na suatu dosa ni disima ibana pay mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangolo do na mate au porsea di tod di porbadia jala adong sadahurian na badia Uriah atau panhala Kristen akan abadia, dohot dihasani dosa, dohot dihatai nama dok, mulak mangulu sogot daging ha nong mate, dohot dihanguluan na surasuda. Amin. Marede mahita siya buku de nomor 720 siya sada laho mahamu.
Dame ni debata na sumurong siyan salhu na roha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus tu hatai. Amen. Urian itu hata kamang do inang tabegi barita nauli di tonga-tonga ni parmingguat ta sadarion songon na nenet sian Amos bidu pitu mamuka sian ayat 10 sahat rodi ayat 10 pitu songon maridok dia lualuhon si Amasya si Amos tu raja. Jadi disuruh si Amasya malim sian Betel suruanna tu si Jerobeam raja sian Israel nin nama marjehe-jehe do si Amos do pakko di tonga-tonga ni pinopar ni Israel dang tartaon tanui hata-hata na sudena ay songonodo didok si Amos ikom mate si Jerobeam marhite-hite podang jala ikon tarbuan tu habuangan yang go Israel sian tanona. Dungi didok si Amasya ma tu si Amos. Lau maho ale paralatan. Mapurus maho tu tano Juda. Jala disi maho mangan sagu-sagu. Jala disi maho manurirangi. Alayang go di Betel unang bedak dati manurirangi. Ay huta habadiaw ni rajai doi. Jala hudulan ni harajao doi. Jadi ni nasi Amos ma mengalusi si Amasya. Tang nian panurirang au. Jaladang anak ni panurirang au. Halak parmahad doau. Jalan apa pungu-pungu parbue ni hawat tajau. Dungi dibuat Jehovah ma'au sian na mangadu biru-biru. Jala didok Jehovah tuau. Lau maho manurirangi dopak bangsoku Israel. Ope tangihon mahata ni Jehovah. Nimmudo. Dang jadi ho manurirangi dopak Israel. Jala dang jadi pistikonomu hatam dopak pinopar ni si Ishak. Dibahini songono do hata ni Jehovah. Marmainad do jolmam di bagasan huta. Jala maragean akka anakmu dohok borum marhite-hite podang. Jala bagiod do tanoon marhite-hite ruji-ruji. Jala mate di atas tano naramuddo yang goho. Jala tarbuan tu habuangan ia Israel sian tanona. Ima sahakna akamang do inang jojutad do jolma kabitar rimas molo di picang. Tarlumubi molo dia tong ibana akka na niulanay nung asitong. Ale molo dikoreksi, ditegur. Manang dipicang sa pitor pangarimasod do na tubu. Amakamang do inang di masa ni si Amos matsayulido daon semangat peribadahan ni hala Israel. Aka ritual parugamoon na pinamasa na sidape dan ngadong nahurang daon. Alay di kenyataan si ganu pari. Pangarupaon tu akan napogos. Jala halak na met-met. Say di papisak-pisat. Halum lamon dohot haramunon. Jupang di godang inganan. Songonido nang pangalahon niya ka partogi manang panggomgomi pe. Diulan na sida do akatindakan na pahosing uhum. Dadaholan sian pemimpin politik. Alay las doho do pangalahoy jupang diaka pemimpin-pemimpin ugamo. Madala do parsobbao tu debata. Hape marlaok parsobbaonan tu akka gana-ganaan dohot nang tu debata si bal. Aka pangalahoy do kamang do inang sasitong nanayat ni picang ni panurirang Amos. Jalahuhut patubegehon luba-luba uhum tu sadok Israel.
Mamuka sian ayat sada bidupi tuona kamang do inang taida maadong tolu pangukapon tu si Amos. Na perjulu sahali si hapor na manggagati akka suasuanan. Na paduahon api na pasudahon lungbolon doho partalian. Na patuluhon tali rabu na marpungga tada naso marsobu-sobu de bata amida Israel. Kalau di teks Hata Indonesia di dok songonon, aku tidak akan memaafkannya lagi. Nasa pangalausion totu ikut do hona uhum. Ido na sinorahon ni panurirang Amos marhite tolu pangukaponi. Na menyangkut penghancuran bagas nabadia dohot harajaon ni Raja Jerobeam. Na mabahin nasida ikon tarbuang. Maroding-oding do Israel di pemahaman nama dok bangso na pinili do hami, bangso ni debata do hami, naso jadi do masa uhuman nasongoni tu bangso ni debata. Amo kamang do inang tarimas do si Amasya malim na di Beteli, songon kepala imam negara ibana ubegya kahata panurirangon ni si Amos. Terlebih di nanidok ni si Amos ikom mate si Jerobeam marhite-hite podang. Jala Israel tarbuan tu habuangan. Macam reaktif do si Amasya menyikapi panurirangon ni si Amos. Jala dibereng ibana do hadrion panurirangon songon oposisi politik. Naikon di hutam pamanganna. Ala dia tong mengganggu keamanan dohot ketertiban. Didok si Amasya. Unang dati manuri rangi di son. Di Juda maho manuri rangi. Carilah di sana makanan untukmu. Dan bernubuatlah di sana. Reaksi ni si Amasya maradopon panurirang Amos. Tak bereng di sana kamang do inang alasan politis do nabinahen ni si Amasya. Laho pasidikon panurirang Amos. Dido ibana huta habadiaon ni raja doon. Jala hudulan ni harajaon. Amasya sebagai imam bekerja untuk raja. Tetapi Amos berbicara atas nama Tuhan. Di dialog na mangihut. Tahidama panidangyon ni panurirang Amos. Pabuah molo pekon hatahonon na hata ni Tuhani. Hobar tu parsuro ni debatado di bana. Cara dada asaboy mangan manang asama moray bana. Songon tujuan ni panurangon na. Manurirang ibana dada ala ni jolma. Dada ala panosak ngolu siap hari. Alaya sama ngula do panurirang Amos. Hobar tu parsuruon ni debata. Amo kamang do inang hurian itu hatta do tumat syarga do jami tau dihita. Jala gudang do na boy putih hatta na arga sian jami taon. Na parjulu sahali bangso na pinilit ni debata do hitaon. Jala sakap pamilito ni debata di hita. Dohot haluaon na naing parsaulihonota totu ikon boto otta do. Bahen hamuliaon ni debata do isaluhuna. Adong do tanggung jawab di si. Ima marhite nauduk tu hata. Tu aturan manang patik ni debata. Bangso Israel, naeng donian di rohana sida maluas yan nasa uhum ni debata. Naeng donian rohana taruli di haluaon. Alai dang uduk tu debata. Hape tabo tu akamang do inang hauduhoni do dalan laho bongot tu haluaon na taparsitai. Na paduahon nang berengot tama di tonga-tonga ni parnguluon. Na di bagasan na jupak kita nang akka pangalaho songon na masa di partikian ni panurirang Amos. Agok pangalaw sion dohot hinadia ni dosa. Songon nang ngolu na so makagigihon akka na jahat. Tusido hitaon disuruh di bata. Na bujupang do para lawan dohot akka pangalaho na mga bati ulawan parsuruon ni debata. Na targobar siyan hadirion ni Malim Amasya. Na mengintimidasi. Jala na mga lehai akka na sinurun ni debata. Laho pa jongjong hasit tongani.
Alengot hita maho bartu hata ni tuhata. Sian 2 Timotius 4 ayat 2. Jamitahon hatai. Hajong jokkon ditik kinaune. Nang soune. Hataridan ni tanggung jawab tadu ya kamang do inang. Songon akan na sinuru ni debata hitaon. Napatuluhon tagamod do. Naikon pamasaon ni debata uhum nang tubangso na niasyan na pe. Molo so mangulu di bagasan habadiaon. Dang dohonota naso jadi debata madabu uhum tubangso na sadiri. Mardongan habadiaon doholong ni debata. Jala dang nok mata ni debata diaka pangalaw siyota. Tutu akamang do inang Jesus Kristus na mati tarsilang, ido ujahan ni haluota. Alalaw si bana do nang ujahan ni ari paruhuman sugo di hita. Yohanes 5 ayat 24 madok, tutu si tutudo na hudokot tuhamu. Manangise na manangihon hata kijala porsea di na marsuruau, nunga sahat ibana tuhanguluan na sa liling-liling na. Dang pola bibana tu paruhuman, nunga tari paribana sian hamatean tuhanguluan. Atong hatan debata, paingotok kita toktong, mangulu di bagasan ibana, ido hataridaan, pabuana dohot tita taruli di haluau ni. Asa sahat hita tu si, mangulu mahitaon sude, marhasitongan, jala manoktong ma, pajongjong hasitongan ni. Amen. Martang yang mahita. Mauliate marohan nami di ho Tuhan. Bangso na niya siyan, jala na pinili mo dohami. Kau suhut na sinurum, laho pajongjong hasitongani. Argugoy mahami, asa marsihohot, mangulu di bagasan hasitongan. Molo tung jupang pe, hamaolon ng parukilon, laho pajongjong hasitongani. Alepahot ma, pakirimon ng haporsyon nami, di panugunugum. Di homah sangapon hamuliaon, rodi sa liling-liling na. Amen. Pasahat na tu Jesus, selalu utama lupin. Bahadang pamain aku, selalu utatik-titik. Pasahat na tu Jesus, selalu utatik-titik. Pasahat na tu Jesus, selalu Manoktong mahita pajongjong hatigoran dohot hasitongan di bagasan ngoluta. Unang mamabiar ay debatado dong ata, jalaybana patauhon hita mangulahon sa luhut nai. Borhat mahamu, pasahat ma sa luhut ngolum tu Jesus tu hatai. Amen, tatangyakom ma piliata. Ali di bata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na denggan dohot na sa ulibasa na mauliutus. Hupasat hami ma siya na nilehon mi tu hami pilihan nami tu ho. Sa ijalo may gabi uap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti, asa hupar hasya kami pilihanon. Pati bulhon harajon mulito nga tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite to dim. Asalam hutad hami godang ni sileon lehon mi tu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tu ho.
marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nami na di banwa gijang, say pinarbadia magwarmo, say Roma harajaonmo. Say saut maloman ni roham di banwa tungaon, songon na di banwa gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesa madosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami tugihon tu pangunjunan. Palua mahami sian pangago. Jalo hamuma pasu-pasu sian tuhatay, jalamulak mahamudi bagasan dame. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batamaho. Di sodakon Tuhan di batama buhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan di batama buhina tuho jala di pasarho madamena tutodim.